dam cio hna maw? 2025 Vaupi ni 12 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Hmaimun ṭha ka si. Chinram cozah nih Falam khuapi lak kahdohnak ah teinak a hmutu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna cu an lawmhpi hna kong cathanh an chuah. Chinram Falam khuapi lak kahdohnak ah teinak a hmutu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna cu an lawmhpi hna kong Chinram cozah CC nih April ni 10 zan ah cathanh an chuah. Falam khuapi hrambun Khalaya 268 Battalion sakhan cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein nan lak khawh i Falam khuapi a ningpi in nan lak khawhmi cungah kan in conglawmh hna. Falam khuapi la kahdohnak ah ngeihchun nunnak a petu pasalṭha nusalṭha hna le pumcheu a petu pasalṭha nusalṭha nan dihlak in upatnak kan in pek hna, tiah Chinram cozah CC nih an langhter. Sac ralkap a hram in bawmh i a dikmi federal democracy ramkomh sernak, Chinram le Chin miphun sersiamnak caah Chin miphun hna le dothlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah kahdohnak kan kalpi lai, tiah Chinram cozah CC nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Falam khuapi la kahdohnak cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih a liamcia November ni 9 in an rak thawk i thla nga a tlinnak April ni 9 ah a ningpi in an lak khawh tiah theih a si. Falam khuapi la kahdohnak ah ṭangṭi phu paruk chung lawng in ralkap 32 nih an nunnak an pek. Chinram Falam khuapi la kahdohnak Operation CB cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna phu 17 leng nih an kalpi i cu chungah phu ruk chung lawng in ralkap 32 nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. Falam khuapi la kahdohnak ah Chin Brotherhood chungtel ZFU PDF Zoland ralkap pahra, Kale Revolution Force KRF ralkap panga, Minchiam Dak Tiger MBT ralkap pasarih, Generation Z Army GZA ralkap pasarih, DNRA ralkap pahnih le 96 Soldier PDF Upper Company ralkap pakhat tiin minung 32 nih ram le miphun caah an nunnak an pek kong anmah hriamtlai phu hna pumpak cio nih an thanhmi in theih a si i a dang hriamtlai phu hna nih cun nunnak liammi kong he pehtlai in thawng an thanhmi a um rih lo. Falam khuapi lak kahdohnak Operation CB ah Rakhine ralkap AA 96 Soldier PDF Anti-Fascist Internationalist Front AIF Burma National Revolutionary BNRA Burmese Revolution Technical Front BRTF Generation Z Army GZA Giant Revolution Force GRF Harmonious Northern Brother HNB Kale Revolution Force KRF Kale U-Brand Guerrilla Kale UG Minchiam Black Tiger MBT National Liberation Army NLA Revolution Ambulance Troop Raw Medical Team Sagaing Federal Troop SFT Your Defense Force YDF Zo Army ZA Kale pengkomh Pakapha le drone phu hna zong an i tel ve tiah Chin Brotherhood nih an thanh. Falam khuapi la kahdohnak cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih a liamcia November ni 9 in an rak thawk i thla nga a tlinnak ni April ni 9 ah a ningpi in an lak khawh tiah theih a si. CDF Matupi Brigade 1 cu Chinram le Chin miphun aiawhtu CDF Matupi ah an thlen cang kong cathanh an chuah. Chinram Matupi peng ah hrambunh in pa dothlennak ah a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood chungtel Chin Defense Force Matupi Brigade 1 cu Chin miphun le Chinram aiawhtu Chin Defense Force Matupi CDF Matupi ah an thlen cang kong CDF Matupi an dirh. Kum nga tlingnak camtuak April ni 10 ah cathanh an chuah. Chin Brotherhood chungtel a simi CDF Matupi kan dirh kum li tlinnak camtuak ahhin harnak phunkip tuar buin kan ralkap hna nih nan i zuamnak, nan i pekchanhnak, ṭangṭi phun hna le mipi nih na kan dirkamhnak thawngin teinak hi kan dir khawh caah kan lunglawmhnak kan langhter. 2025 April ni 2 in ni 3 ah tuahmi Brigade tonpumhnak i biachah ning ah CDF Matupi Brigade 1 cu. Chinram le Chin miphun aiawhtu Chin Defense Force Matupi CDF Matupi tiin a min kan thlen cang. Brigadier hruaimi phunglam in Chief of Staff, Military Commander, Chief Strategist le Battalion Commander hna nih an sermi ṭhithruainak thar in thlen a si cang tiah an langhter. Cu pinah Matupi Revolutionary Organization MRO cu CDF Matupi ralkap vialte an i telnak tonpumhnak ah zapi hnatlaknak in Revolutionary Organization ah kan fehter cang tiah CDF Matupi nih a chim. Fa dothlennak kum li chungah hin CDF Matupi ralkap 22 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 22 nih hliamhma an tuar. CDF Matupi cu kum li chung Chinram hmunkip kahdohnak ah kan i tel i Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna he Matupi khuapi cu a liamcia 2024 June 29 ni ah khan tlamtling tein kan rak lak. Sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh ding le mipi nih luatnak an hmuh khawhnak ding ah pehzulh in kahdohnak ah kan i tel lai i Matupi sersiamnak, Chinram sersiamnak le ramkomh sersiamnak caah pehzulh in aa tel ding zong kan si caah mipi nih pehzulh in na kan dirkamhnak lai kan in nawl hna tiah CDF Matupi Chin Defense Force Matupi nih an thanhmi ahcun an langhter. Chin Brotherhood nih AA he hmunkhat ah kan dirṭi lai i an i tinhmi an phanh tiang hmai kan nawrṭi lai tiah cakuat ṭial. Chinram chungah hrambunh in pa dothlennak ah a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood nih Rakhine ralkap ULA AA he caan saupi tiang kan dirṭi lai i an i tinhmi an phanh tiang hmunkhat ah hmai kan nawrṭi lai tiah Rakhine ralkap ULA AA an dirh. Kum 16nak tlinnak camtuak April ni 10 ah cakuat an pek. Rakhine ralkap ULA AA cu ralkap nan rak dir a liamcia 2009 April ni 10 ni thawk in kum 16 nan thlen ni 2025 April ni 10 tiang harnak phunkip le zuamcawhnak phunkip lakah fek tein hmai ah nan kal kho i nan dir kho. Rakhine ramkulh dihlak a luat khawhnak ding ah tlawmpal te lawng aa duh cang. Hi dirhmun nan phanh khawhnak ding caah kahdohnak voi tampi nan kalpi i teinak nan hmuh khawh. ULA AA nih ramkhel le kahdohnak an kalpinak ah hin Rakhine ramkulh mipi hna nih hnulei pil loin an i zuamnak vialte ULA AA hruaitu hna i an ralṭhatnak le an dinfelnak vialte cu Myanmar ram hmunkip ah a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna zong an lung a tling i an i cawnmi zong kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran tiah Chin Brotherhood nih an langhter. Chin Brotherhood nih kan hmunram chung i a ummi khuapi lak kahdohnak kan kalpimi ah teinak kan hmuh khawhnak ding caah ralkap training na kan pek, hriamnam na kan pek i ramkhel kong zong ah na kan bawmh. Khuapi lak kahdohnak kan kalpinak ah nunnak le pumcheu a petu Rakhine ralkap vialte zong upatnak kan in pek hna. Sac ralkap a hrang in tlukruannak a um i mahte khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak ding Rakhine ramkulh mipi hna le Chinmi hna kilvennak ah ram inn ṭha sinak in Rakhine ralkap AA he caan saupi tiang kan dirṭi lai i nan i tinhmi nan phanh khawh tiang hmunkhat ah hmai kan nawrṭi lai tiah Chin Brotherhood nih ULA AA sin i caan kuatmi ah an langhter. Malaysia ah Myanmar rammi 50 kuatal in ramdangmi 228 tlaih an tong. Malaysia ram Singlango khuapi Kajang khuapi ah Myanmar rammi 50 kuatal in theihpinak catlap document tlamtling tein a ngei lomi ramdangmi 228 cu Malaysia nawlngeitu nih an tlaih hna tiah Shah Alam Immigration nih April ni 11 ah an thanh. April ni 10 zan suimilam 11 tluk ah khan Kajang khuapi i ramdangmi hna an umnak inn pawl cu Malaysia palik immigration zung rianṭuan le department dang rianṭuan pawl nih an luhhnawh hna i chekhlatnak an tuah caah Myanmar rammi tal in ramdangmi minung 228 an tlaih hna tiah theih a si. Malaysia um Myanmar rammi pakhat nih cun report tu an um tiin kan theih i cheukhat nih cun anmah Malaysia nawlngeitu pawl nih ruahlopi in chekhlatnak an tuahmi a si tiin an chim. Hika hmun ah hin ramdang mi an tam ngaingai. Theihpinak catlap recommend tlamtling tein a ngei lomi ramdang mi an tlaihmi hna an tam ngai tiah a chim. Tlaih a tongmi hna cu Bangladesh rammi 93, Indonesia rammi 49, Myanmar rammi 59, Pakistan rammi 6, Nepal rammi 46, India rammi 22, Sri Lanka rammi 11 le Sudan rammi pahnih tiin an dihlak fonh minung 28 an si i an dihlak in immigration phunglam ning in dantatnak an pek hna lai tiah theih a si. Asho khuapi ah MNDAA nih misual an tlaihmi hna minung panga cu thihdan an pek hna. Chin ramkulh Lashio khuapi ah Kokang ralkap MNDAA nih misual an tlaihmi hna minung panga cu April ni 10 ah khan tualchung mi hna hmai ah thihdan an pek hna tiah Lashio khuapi tualchung mi le thonglaknak hrampi nih an chim. A liamcia 2023 ah khan Lashio khuapi ah tlaihhremnak, lainawnnak, inn bauh in mi thil fir le hramhram in mi thil chuh ruangah Kokang ralkap MNDAA nih an tlaihmi hna minung pariat chungah minung panga cu April ni 10 ah Lashio khuapi tualchung mi hna hmai ah thihdan an pek hna tiah theih a si. Kokang ralkap MNDAA nih thihdan an pekmi hna hi Myanmar rammi pali le Tuluk rammi a si ko nain Myanmar rammi sinak nawl a latu minung pakhat tiin an dihlak minung panga an si i Lashio khuapi vanlawng bual ah meithal in an kah thah hna. Cun a dang Tuluk rammi pakhat tu cu thih hlan lo thongthlak ding in bia an khiahpiak tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. MNDAA nih an tlaihmi hna cu Myanmar rammi paruk, Tuluk rammi a si ko nain Myanmar rammi sinak nawl a latu pakhat, Tuluk rammi pakhat tiin an dihlak fonh minung pariat an si i atu bantuk in thihdan an pekmi hna le thih hlan lo thongthlak ding in bia an khiahpiakmi hna cu kum 30 hrawng a simi minung panga le kum 60 hrawng a simi minung pakhat an si tiah Lashio khuapi thonglaknak hrampi nih an chim. A liamcia 2025 December ni 5 zongah khan Kokang ralkap MNDAA humhaknak hmunram chung a simi Shan ramkulh chaklei Lokai khuapi ah lainawngtu tal in misual an tlaihmi hna minung 14 chungah minung paruk cu MNDAA nih thihdan an rak pek hna tiah theih a si. Nangmah khuapi luhchuahnak hmun um sac gate luhhnawh in an kah i minung panga an thi. Magway ramṭhen Namau khuapi thlanglei khuapi luhchuahnak hmun i a ummi sac ralkap gate cu tualchung hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah i minung panga an thi kong People Defense Organization Namau in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 10 zinglei suimilam 3:15 tluk ah Namau khuapi thlanglei khuapi luhchuahnak hmun i a ummi sac ralkap gate cu tualchung hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah i minute 15 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap panga an thi i minung pariat nih hliam an tuar tiin kan theih. Khuapi luhchuahnak gate a si caah ralbawmtu an rat ahcun minute 10 chung hrawng i a phan khomi an si caah a caan kan ngei tuk lo. Cu kahdohnak thawk kan i timh lawng a si caah hnu kan pil chung rih tiah People Defense Organization Namau in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. SNA le SNA kar ah kahdohnak a chuak i SNA hriamtlai panga an thi. Kachin ramkulh Indochine hmunram Namhi khuapi pawng ah April ni 11 zinglei suimilam 4 hrawng ah khan Kachin ralkap KIA le sac ralkap kuttang um Shanni ralkap SNA kar ah kahdohnak a chuak i SNA hriamtlai phu lei in minung an thih kong KIA ralkap pakhat nih a chim. Suanangkung khuapawng ah Shanni ralkap SNA pawl nih rallam an sial i kaphnih kar kahdohnak a chuah hi a si. Shanni ralkap SNA sinah hin sac ralkap pawl zong an i tel nain thazaang zeizat an si cu kan thei fiang kho rih lo. Kahdohnak ah SNA hriamtlai phu lei in minung panga an thi i hriamnam zeimawzat zong kan lak tiah KIA ralkap pakhat nih cun The 74 Media ah a chim. Mungin peng Indochi hmunram Namun khuapi ah a luancia February thla thawk in sac ralkap Pyitusit le SNA ralkap pawl nih thazaang an chap i an cawlcangh hnu ah KIA ṭangṭi phu hna he kaphnih kar kahdohnak a fak i tualchungmi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Nikhat chung lawngah lihninhnak voi nga a chuak ṭhan tiah sac nih an thanh. Myanmar ram hmunlai ah 2025 April 11 nikhat chung lawngah a fak tuk lem lomi lihninhnak voi nga tiang a chuah kong sac ralkap khuacaan zohnak zung nih an thanh. April ni 11 zing suimilam 8:44 in zanlei suimilam 3:19 tiang lawngah khan Myanmar ram hmunlai a simi Wandun, Taungu, Mahaing le Takung peng chung hna ah voi nga tiang lihninhnak a chuak i a fak bikmi hi 3.5 thazaang a si tiah an langhter. A luancia March ni nga ah a fak ngaimi 7.7 thazaang lihninhnak a chuah hnu ah nifatin ti awk in lihninhnak a chuak lengmang i April ni 11 ni tiang ah voi 119 tiang lihninhnak a chuak cang tiah sac ralkap khuacaan zohnak zung nih cun an langhter. Khoku khuapi ah Major Tawzing U le Dalan Mi U cu EPDF nih an kah thah hna. Magway ramṭhen Pakhoku khuapi golf tuknak hmun in a ṭin liomi kahpahsa 24 in Major Tawzing U le sac ralkap caah rianṭuantu Inphudaw KTV ngeitu Mi U cu EPDF nih an kah hna i hmunril ah an thih kong Earthquake People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 10 zan suimilam 9 tluk ah Pakhoku khuapi golf tuknak hmun in mawṭaw in inn lei ah a ṭin liomi kahpahsa 24 in Major Tawzing U le sac ralkap caah rianṭuantu Inphudaw KTV ngeitu Mi U cu Pakhoku khuapi sehzung le Inphudaw KTV kar an phanh ah tualchung hriamtlai phu EPDF nih lamnaih tein an kah hna i hmunril ah an pahnih in an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Earthquake People Defense Force EPDF Pakhoku pengkomh battalion pahnih le a dang hriamtlai phu li hna fonh nih kan kalpimi a si tiah Earthquake People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. A luancia zarh chung zongah khan Pakhoku khuapi i a ummi sac ralkap Maitel zung cu PDF nih hriamngan in an kah caah sac ralkap nih kan hriamnam a tlau tiin an kawl i ni tlawmpal chung cu khuapi chungah chekhlatnak an tuah tiah tualchung mi nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuah piak cio ding in kan.